Juan 11:35 Hesus a yora. Kiko e versíkulo aki ta bisa nos? No djis tokante humanidat di Hesus, ma kon den e humanidat ei e a relashoná ku e sufrimentu di otronan. Romanonan 12, 15, Regosihá ku esnan ku ta regosihá i yora ku esnan ku ta yora. Den Juan 11:35, Hesus ta demostrá simpatia, empatia i duele for di su kurason, ounke e tabata ta na punto di resusitá Lázaros for di morto. E verdriet di su famia ku ken e tabata hopi será a afekt'é físikamente i emoshonalmente. Sinembargo, Hesus tabata yorando no solamente riba e morto di un amigu stimá, e tabata wak e kuadro muchu mas grandi, esun di e sufrimentu di henter humanidat pa motibu di e dañonan di piká, di e pena di e siglo tabata ta riba dje. E a mira e efekto teribel di e transgreshon di e lei di Dios. E a mira ku den historia di mundu, kuminsando ku e morto di Abel, e konflikto entre bon i malu. Ora e a wak na e añanan ku tin ku bin, e a mira e sufrimentu, e verdriet, e lágrima i e morto ku mester tabata ta e destino di hende. Su kurason a ser borá ku e doló di e famianan humano i di tur siglo i den tur tera. E kalamidat di e rasa pekaminoso tabata pisa riba su alma, i e fuente di su lágrima a ser kibrá segun ku e tabata ta anhelá pa aliviá nan aflikshon. Ellen G. White, The Desire of Age, página 534. Pensa riba su palabranan, Hesus, den formanan ku ningun di nos hamas lo por a mira e doló di e famia humano den siglonan i den e tera. Nos apenas por soportá di pensa riba e doló di esnan ku nos konosé òf ken nos ta será kuné. E ora ei añadí e doló di otronan ku nos a lesa di dje den notisia, i ainda nos tin akinan Señor ku sa kosnan den forma ku nos no sa, yorando riba e ferdrit kolektivo di humanidat. Dios so konosé e intensidat kompletu di miseria i ferdrit di humano. Kon gradesido nos mester ta ku nos ta haña solamente miradanan flou di e ferdrit ei, i tin biaha asta esei ta parse demasiado pa nos. Purba imaginá bo mes kiko lo tabata ta drei den kurason di Hesus e tempu ei. Gerald William Booth, fundadó di e Salvation Army, A bisa, si bo no por yora riba e stat, nos no por usa bo. Kiko e palabranan ei mester bisa kada un di nos?